Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan ngaji Sirah Nabawi. Kitab Ar-Rahib Al-Makhtum yang ditulis oleh Syekh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri. Jadi kemarin kita mengkaji tentang kondisi bangsa Arab sebelum atau menjelang Kanjeng Rasul dilahirkan. Selanjutnya yaitu kelahiran Kanjeng Rasul dan 40 tahun sebelum kerasulan. Al-Mauludu utawi iku kelahirane Kanjeng Rasul. Wa arba'una lan 40 apane aman tahun qablan nubuwati ing dalem sadurunge kelahirane tibone kerasulan. Wulida dan lahirake sapa Sayyidil Mursalin Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang dadi gustine para utusan. Bitu Abi Bani Hasyim kalau kang dadi turunane Bani Hasyim di Makkah ing dalem Mekah fi sobihati yaumil itsnain ing dalem wektu subuhe dina Isnin. At-tasi'i kang songo min syahr Rabiul Awali saking wulan Rabiul Awal. Le awali amin kedue awale tahun min hadisatil fili saking kejadiane tahun gajah. Jadi Kanjeng Rasul itu dilahirkan waktu subuh dino Senin bulan Maulid, kita pakai Hijriah, tapi ini dikatakan tahun 9 bulan 9 di awal tahun. Wal arba'ina lan kedue 40 apane sanatan tahun. Kholat kang kelewat min maliki Kisri saking mongsone Raja Kisri. Rupane Anusirwani, Raja Anusirwan. Wal wafiqulan ngepasi apa dalika mengkono-mengkono kelahirane Rasul au itna ini isrina ing 20 au min isnaini utawa loro wa isrina lan 20. Rupane Apriliyati. Jadi menurut riset dari seorang ulama sing menulis kitab iki, Kanjeng Rasul itu lahir di tanggal 20 April saiki atau 22 April tahun 571 Hijriah. Nah, ning kono ditulis ngepasi ketika menjelang kelahirannya yaitu enek peristiwa sing sangat fenomenal yaitu peristiwa tahun gajah. Tahun gajah itu di mana hari
Ka'bah akan dihancurkan oleh pasukan tentara Abroha dari Yaman, yang mana motivasinya motivasi kekuasaan keagamaan. Jadi Raja Abroha itu semacam iri, orang kepingin memindahkan popularitas Mekah dan kecondongan masyarakat beribadah haji di Mekah pindah ning ini ya. Carane piye? Carane dengan menghancurkan Ka'bah. Tapi karena Mekah itu tempat ibadah sing wis dijanjikan pangeran mubarakah warahmah, jadi penuh barokah dan diwelasi dikasih sayang, maksudnya penuh dengan rahmatnya Allah, maka Allah pun mengutus seorang utusan untuk menyelamatkan Ka'bah dari ancaman-ancaman yang dilakukan oleh manusia. Jadi segala sesuatu yang mana sesuatu itu ketempelan ketempelan sifatnya Allah, mesti sesuatu itu terjaga dan dimaksud. Baitullah itu Mekah karena wis dadi garansi nggone rahmat. Baitullah karo Allah Subhanahu wa taala dijogo dengan Allah menurunkan burung ababil untuk menyelamatkan Ka'bah. Sing diarani Baitullah ning hadis iku ora mung Ka'bah. Al-Masjid Baitullah, Al-Ka'bah Baitullah, Al-Masjid Baitullah, qalbun mukmin Baitullah. Jadi manahe awake dhewe iki yo iso dadi bentenge awake dhewe dalam kehidupan kita ketika hati kita menjadi rumah singgah, ketika rumah singgah awake dhewe beribadah kepada Allah. Sama halnya dengan Ka'bah. Jadi untuk menjadikan suatu tempat itu mubarakah warahmah. Jadi tempat pertama kali, rumah ibadah pertama kali dalam Al-Qur'an yang diturunkan oleh Allah, yang diciptakan oleh Allah itu Ka'bah. Inna awwala mudi'alin nasilal ladzi bibakkata mubarakah warahmatul lil mu'min. Jadi Ka'bah itu adalah tempat pertama kali ya, tempat ibadah utawa nggone menungso nyembah sing diciptakne pangeran pertama kali ning dunia ini. Padha ati itu, karena ati itu jisim sing diciptakne pangeran iki sing paling cedhek karo roh iku ya ati. Bahwa dhewe iku duwe semacam perjanjian karo Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala jauh sebelum menciptakan kita, alastu birabbikum, apa aku pangeranmu? Qalu bala syahid nggih jenengan pangeran. Iku ruh awake dhewe. Kita akan semakin mengenal diri kita akan semakin memahami proses ruhaniah kita ketika kita telaten dan tekun ngersiki ati. Cara lan dalan ngersiki ati iku nganggo apa? Lek awake dhewe keistiqomahane ya sholawat. Karena di dalam sholawat terdapat zikir, terdapat puja-puji bersyukur marang Kanjeng Nabi, marang pangeran, wali Muhammadin lan sama dengan proses kelahiran Kanjeng Rasul. Yang mana lingkungan zahiriyah, lingkungan orang-orang sing menyembah kepada Tuhan dengan keyakinannya masing-masing di saat itu, sehingga lingkungan yang ditempati itu lingkungan penuh rahmah. Senajan itu diarani masyarakat jahiliyah. Jahiliyah gue maknane duduk goblok gak berperadaban.
Mereka sudah berperadaban, mereka memiliki peradaban yang maju dan tinggi. Tetapi proses pemahaman dan cara mereka mengenal Tuhan itu yang salah, sehingga diluruskan oleh Kanjeng Rasul. Di tahun-tahun 20 di tahun 571 Hijriah Masehi, 20 awal Kanjeng Nabi dilahirkan, sebelum 40 tahun sebelum Kanjeng Rasul dilahirkan, ning kono enek beberapa peristiwa-peristiwa dan proses Kanjeng Nabi, Kanjeng Rasul mulai lahir sampai jadi Rasul. Sing jelas itu dibagi menjadi 4 fase. Pertama, fase bayi dan kanak-kanak. Yang kedua, fase remaja. Yang ketiga, fase dewasa. Yang keempat, fase ketika beliau diangkat menjadi seorang Rasul untuk menyampaikan sebuah risalah pemurnian ketuhanan dan risalah proses rahmatan lil alamin. Bagaimana manusia bersikap sesuai dengan kapasitasnya dan menggunakan petunjuk-petunjuk yang sebagaimana mestinya. Petunjuk-petunjuk ajaran yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala itu secara syariat paripurna. Itu ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selesai diutus untuk menyempurnakan risalahnya dan menyampaikan ajaran-ajaran. Jadi poin pertama, masa baginda Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu dilahirkan di suatu tempat yang dijamin, digaransi karo Allah Subhanahu wa taala kemuliaan. Yaitu jenenge Mekah. Begitu lahir jadi yatim, dipimpin oleh diramut karo seorang pemimpin yang mengelola rumah ibadah, yaitu kakeknya jenenge Abdul Muthalib. Jadi karakteristik kepemimpinan Kanjeng Rasul sejak bayi wis tertanam di dalam bawah sadar. Jadi memang bocah bayi iki iso dititen. Sapa sing ngomong bocah, karakter sing ngomong kuwi akan tertanam kuat ning ngene. Bocah sing dimo. Sebenarnya jenengan lek duwe anak cilik. Anak gue iki umur saiki 2 tahun. Kuwi dikumpul sing ngomong sapa? Lek sing ngomong dilalah cerewet. Bocah ketularan dadi cerewet. Secara itu alam bawah sadar. Ketika sing ngomong kuwi senengane ngaji, bocah ya gak ngerti jawane seneng ae. Delok wong ngaji, ngumpul wong ngaji. Ketika sing ngomong kuwi senengane salat, refleks dhek iku rumah adzan salat. Ketika sing ngomong biasanya karena tak kon biasane lek main opo ae kuwi munine sholawatan. Ongkang ayo sholawatan. Jadi dijak sholawatan. Allahumma sholli ala sayyidina diangkat di sini. Iku refleksnya lek njaluk dulinan sholawatan. Allahumma. Itu refleks transfer nilai, transfer karakter. Seseorang itu bisa dilihat dari sapa sing ngomong dhek nalika dhek cilik. Makanya jenengan lek lihat apa jenenge pernah baca buku Bapak Miskin dan Bapak Kaya. Orang yang dilahirkan dari orang tua yang kaya, ia cenderung pinter golek duit senajan atau gak patek duwe warisan teko wong tua. Nyapa? Karena karakter kayanya itu sudah tertanam sejak dini. Secara sunatullah, secara umum koyo ngono. Wong kuwi lek dilahirkan atau berproses ning lingkungan orang-orang miskin, alam bawah sadarnya akan tertanam boleh duit kuwi angel.
Senajan atau diulangi piye carane sugih, karena memang watake wis watek miskin, iku ya padha. Lingkungan yang ditempati Kanjeng Rasul, karena Kanjeng Rasul begitu lahir ceprot wis dadi yatim, dimong karo pamane dimong karo kakeke jenenge Abdul Muthalib. Abdul Muthalib itu seorang pimpinan Ka'bah yang sangat dihormati. Bahkan di bab selanjutnya nanti dibahas Abdul Muthalib itu duwe apa ya semacam palenggahan ning jebone Ka'bah. Wong sapa ae gak wani lungguh ning kono. Tapi ketika Kanjeng Rasul sing lungguh ning kono karo Abdul Muthalib dijar dan gak oleh di sini. Sehingga tertanam betul karakter kepemimpinan nih, apa jenenge selera apa ya bahasanya saya ini tes seorang pemimpin feel seorang pemimpinnya benar-benar tertanam semenjak bahkan di usia-usia isik dalam susuan disusuni wong jenenge Thuwaibah karo Halimatus Sa'diyah. Thuwaibah iku sing nyusoni Sayyidina Hamzah. Jadi Kanjeng Rasul karo Sayyidina Hamzah itu saudara sesusuan. Dan miturut riset orang-orang yang disusui karo Thuwaibah dan Halimatus Sa'diyah kabeh dadi dongdeng dadi peta. Abu Sufyan, Hamzah, terus Muawiyah termasuk. Itu orang-orang sing duwe karakter yang kuat. Mengenai dari proses ini ada hikmah yang bisa kita ambil. Jadi orang itu terwarnai oleh lingkungannya dan akan tertarik akan apa ya dengan sendirinya ketarik karo proses beruhani niku mau. Nah ikilah apa jenenge manfaate awake dhewe lek duwe guru. Karena karakteristik itu tertanam dengan sendirinya. Makanya akeh sing karakter wong sing ngamale sholawat billah kuwi overconfident. Kepercayaan dirinya itu tinggi. Kenapa? Secara logika, ya mesti aja. Karena di situ banyak sekali transfer nilai. Ketika sholawat ini dibaca, banyak sekali transfer nilai secara rohani. Cara apa ya? Cara baterai mana? Tinggi rohani awak dulu full. Karena memang cepet banget. Alaihi Muhammad. Kalau itu sholawat. Nah, Kanjeng Rasul pada saat itu berada ning ngene santel orang-orang sing dekat dengan ketuhanan yang diyakini. Karena Ka'bah sejak biyen kol, terutama ketika apa jenenge Nabi Ibrahim menggali Ka'bah setelah erane Nabi Nuh kuwi tertimbun digali meneh karo Nabi Ibrahim. Ka'bah kuwi dadi nggon jujukane menungso untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala sampai saiki. Nah, Rasulullah awake dhewe Kanjeng Rasul iku lahir ning ngene tempat sing digawe akeh wong ibadah. Siji. Sing nomor loro dimong karo rajane sing jaga tempat ibadah sing dadi jujukan, yaiku mbahe dhewe jenenge Abdul Muthalib. Proses Batita di bawah 3 tahun disusui karo Thuwaibah. Thuwaibah itu budaya Abu Jahal, budaya Abu Lahab. Karena pada saat itu apa jenenge Abu Lahab duwe budak sing baru merdeka tas nglahirne karena mungkin ibu susune gak apa gak banter apa piye disusukan. Gak suwe mari ngono diramut ibuke meneh, mungkin ibuke mampet apa piye ada kendala disusoni Halimatus Sa'diyah.
Halimatu Sa'diyah itu nanti di bab lanjutan dalam kitab ini kita baca. Dia seorang sing ahli qanaah. Artinya ketika menyusui Kanjeng Rasul kuwi gak enek sing gelem nyusun. Karena senajan nonton putune penjaga Mekah, tapi Kanjeng Rasul ku yatim. Mungkin tradisi orang anak yatim pada saat itu dianggap tidak keluarganya tidak dianggap tidak cukup mampu untuk memberi upah yang cukup. Kayaknya sing gelem. Pada akhirnya terus disusuni karo Halimatus Sa'diyah. Ini apa ya istilahnya ning kono masyhurnya jenenge Bani Sa'ad. Bani Sa'ad itu memang jadi jujukane orang-orang sing kepingin nyusukno anak. Karena pada adat dan kondisi pada saat itu adalah bayi-bayi kuwi apa ya mergo mungkin durung enek susu formula apa piye ya. Pada saat itu ada semacam tren bayi kuwi kudu diombeni ASI tuntas minimal 2 tahun kuwi apa jenenge tradisi Arab wis terjadi. Jahiliyah tapi wis duwe penemuan koyo ngono. Karena keyakinan masyarakat Arab pada saat itu bayi kudu disusuni 2 tahun pokok. Otot-ototnya kuat, dan gak gampang tertular penyakit dan seterusnya. Nah itu pun juga karo Al-Quran akhirnya juga dibenarkan. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain. Wong wedok-wedok kuwi lek duwe anak iso nyusoni anake 2 tahun full. Ya iso koyo ngono. Liman arada ayyutim marradha'ah. Sana ayat. Gawe wong-wong sing gak iso setidaknya bayi kuwi iso di apa ya disusukne ning ngene wong liya gak apa. Kane sing ngomong bocah kuwi ya nulari ning ngene karakter sing makeman sing dilebokne ning ngene wong bocah kuwi ya dadi karakter termasuk ASI sing dilebokne sing diombekne ning ngene bocah ya dadi karakter. Lek asine kuwi kecampuran banyu sing disolawati. Biasanya anak ya ahli sholawat. Tapi kadang kecampuran ciu barang ngono kuwi. Yo ojo kaget anak-anake dadi ahli nyiu. Mulane ning ngene pendidikan kuwi pembentukan karakter dan pembentukan watak itu akumulasi dari keseluruhan aktivitas. Wong tuane, lingkungane, terus ibadahe wong tuane itu berpengaruh. Secara sunatullah koyo ngono. Enak sing merasa enak. So, Musa Samiri ning ngene Al-Qur'an iki dididik karo malaikat Jibril langsung. Saking pintere sampai gawe Tuhan tandingan. Pedhet emas disembah Bani Israil. Wis saking pintere Musa Samiri iso gawe patung pedhet iso ngomong dhewe. Sing didik sapa? Malaikat Jibril. Jadi surah Fatihah. Nabi Musa dididik Firaun. Sing nyoto-nyoto ngaku pangeran dadi rasul. Tapi segala peristiwa-peristiwa itu pasti di belakangnya ada alasan dan ada sebab akibat kenapa itu terjadi. Nyapa Musa Samiri dadi ngono, nyapa Nabi Musa dadi Musa enak-enak. Maka sunatullah untuk sunatullah urip api, sunatullah urip berhasil, itu kudu kita lakoni kok. Senajan toh kuwasa tetep pangeran sing memutuskan. Kanjeng Nabi ya karena beliau
Awak dhewe ngertine kan setelah Kanjeng Nabi itu banyak cerita-cerita yang kita dengarkan. Tapi lek delok apa sejarah perjalanan nih kemaksuman itu apa ya? Maksum iki keterjagaane Kanjeng Rasul kuwi bener-bener dijogo tenan karo pengen. Mulai lahire, mulai sing ngomong, sampai sing nyusoni, sampai sing ngomong, sampai sing ngladeni. Sehingga ketika beliau harus titi wancine nompo wahyu, perangkat-perangkatnya sudah siap dan kuat. Tapi hidupnya tetap berat. Tapi hidupnya tetap berat. Terpaan dan lain-lain. Mulane awake dhewe sinau, awake dhewe belajar, awake dhewe ngaji, terutama ngaji ngerti manah, ngaji rohani lewat sholawat, sing disolawati Kanjeng Rasul, sing disolawati dzurriyahe, sing disolawati ahli Muhammadin, masih dikenal syuhada wa sholihin. Aku mau harapane iso awake dhewe ketularan secara manah, secara bahasa saiki, secara alam bawah sadar kita tertular kehasanan, keapian yang dimiliki oleh orang-orang yang kita sholawati. Secara dohiriyah, itu iso niru napak tilase beliau sing dadi tolak ukur awake sapa ya? Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul itu dilahirkan ini tahun 571 Masehi, 20 atau 22 April. Ngene papat yo papat, April yo papat, 571 yo papat. Itu tambah 5 rolas tambah siji 3 siji tambah 3 papat. Apa tuh? Gila kebetulan mulai. Hasbama miturut penelitian hak kokohu kang nahkekake ing mak sapa al alimu wong kang alim al kabiru kang agung Muhammad Sulaiman al-Mansur. Wariwa lan diriwayatake sapa Ibnu Sa'ad anak Sulaiman al-Mansur. Jadi yang meriset tanggal hari itu jenenge Syekh Sulaiman al-Mansur. Ciri Syekh Safiur Rahman al-Mubarak tulis kitab Ar-Rahim. Iku monumen sing iso kita tenger. Jadi kenapa Kanjeng Rasul memiliki kepribadian sing sempurna, koyok sing awake dhewe ngerti saiki, koyok sing awake dhewe krungu saiki, koyok sing awake dhewe pahami saiki. Ternyata ada proses-proses yang bisa kita muhasabah dari proses kelahiran. Kelahirannya misalnya mari ngono begitu bayi diopeni orang-orang yang memiliki karakter yang kuat jenenge Halimatus Sa'diyah, disusoni Halimatus Sa'diyah. Jadi ceritanya Halimatus Sa'diyah itu pas arep nyusoni Kanjeng Rasul kuwi melakukan proses perjalanan tekan omah. Kuwi ndek gendong anake dhewe bayi. Karena paceklek panjang, akhirnya gak patek enek pangan. Dek nggawa rong kendaraane keledai karo unta. Untane ora metu susune krana untane unta tuwa. Keledaine ora iso cepet, sing ditumpaki marga keledaine apa jenenge gak patek dikeki mangan. Karena memang gak enek. Gentian karo bojone.
ketika sampai tekan Mekah golek anak susuan dilalah ora enek sing jodoh. Maksudnya gak enek sing gelem nyusukne ning ngene Halimatus Sa'diyah. Krungu enek bocah yatim. Yaiku Kanjeng Rasul. Krungune teko sapa teko kanca-kanca nih. Kanca-kancane sing budal bareng kuwi mau. Kuwi wis duwe pasien susuan dhewe-dhewe. Lan dilalah kanca-kancane Halimatus Sa'diyah sing teko dhisik ning Mekah nyusui Kanjeng Rasul gak gelem. Iku mau kenapa? Karena memang dianggap tidak mampu memberikan upah yang cukup karena dianggap yatim. Prosesnya piye gak roh. Apa memang waktu itu gak ada klarifikasi lek Kanjeng Rasul putune Abdul Muthalib. Tapi prosesnya koyo singkat cerita ning ngene di tengah-tengah kelelahane Halimatus Sa'diyah dan di tengah-tengah keterputusasaane Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah ngomong karo bojone, wis iki lak aku ora oleh pasien. Pokoke bocah yatim sing diomongne wong sing dihindari karo tetep tak susun. Ora oleh bayaran yo ben. Sempat enek percekcokan ning kitab iki. Sempat enek percekcokan karo bojone. Karena dianggap iki merugikan awake dhewe. Wong awake dhewe nggo bayi siji ae wis perjalanan abot, apa meneh ditambahi karo bayi singgas. Dan ora enek garansi awake dhewe oleh bayaran. Mergo ya kudu oleh bayaran, misalnya oleh bayaran ya bayarannya ora sesuai. Tapi karena Halimatus Sa'diyah bersikukuh, akhirnya singkat cerita Kanjeng Rasul disusoni. Begitu disusoni, dilalah ceritanya miturut cerita ning kitab iki susu sing diempeng kuwi metune banter. Metune senter sampai Kanjeng Rasul iso sare, iso wis wareg sare, anake yo iso wareg. Dia menganggap enek sebuah keajaiban. Mari ngono setelah disusoni karo Halimatus Sa'diyah digawa mulih karena memang adat yang berlaku pada saat itu pasien susuan itu ya diramu sak ngemongi digawa. Begitu digawa mulih unta sing mau lemes, khimar sing mau lemes dadi bergas. Sing maune gak metu susune, untane dadi metu susune. Jadi banyak keajaiban yang dirasakan oleh Halimatus Sa'diyah saat menyusui Kanjeng Rasul. Begitu tekan omah gak mandek tekan kono tok. Ternak-ternak sebagian ternak-ternak sing gak akeh kuwi mau dilalah dadi lemu-lemu manake akeh-akeh. Sampai dadi irine tangga-tanggane, sampai dadi irine kanca-kanca. Setelah proses disusoni karo Halimatus Sa'diyah mau dalam kurun waktu tertentu setelah susuan itu dirawat meneh karo ibu. Tapi ketika di mau Halimatus Sa'diyah itu ada satu peristiwa ketika Kanjeng Rasul iki dulinan karo kanca-kanca tiba-tiba ditekani karo sesuatu makhluk sing aneh. Kanjeng Rasul itu blekrek dodol. Nang kene disebut sing blekrek ku jenenge malaikat Jibril. Untuk diresi iman. Kanca-kancane sing dulinan pada saat itu melayu kabeh. Wedhet. Muhammad mati. Memang blekrek. Nanti blekrek dodol kuwi lek ning kitab iki diresi manahe, disuceni manahe. Manah-manah sing berpotensi dadi manah sing elek disuceni diubah ning sumur Zam-Zam kabare. Hingga dadi manah sing resik, bener-bener resik. Potensi daging-daging jenenge kono anak potensi dadi daging lebone perkara-perkara sing gak apik, sing berpotensi dadi watak sing gak apik nek Kanjeng Rasul
bener-bener harus direstart. Lah kabar tentang peristiwa gaib yang terjadi ning ngene Kanjeng Rasul sampai lah ning ngene ibu Kanjeng Rasul sing menjadikan ibu Kanjeng Rasul khawatir. Akhirnya terus dijaluk ini Halimatu Sa'diyah selain enek peristiwa itu barengan karo peristiwa memang masa tenggang susuane wis entek. Wis ora fase menyusui meneh. Kare dimong meneh karo Kang Dilu dimong karo ibuke. Enek sing mengatakan dijak ziarah ning ngene makome abahe. Perjalanan pulang ke makome abahe lah kuwi ibuke wafat. Dadilah yatim piatu. Begitu benar-benar jadi yatim piatu akhirnya dipek anak. Diramu tenan karo kakek jenenge Abdul Muthalib penguasa Ka'bah. Umur 8 tahun luwih kurang sampai 9 tahun. Mbae dilalah seto jenenge Abdul Muthalib seto. Akhirnya diramut karo pamane jenenge Abu Thalib. Sing ora tidak lain adalah saudara kandungnya ayah abai. Begitu diramut karo Abu Thalib dalam proses perjalanan nih sampai Abu Thalib itu suwe menang Kanjeng Rasul sampai Kanjeng Rasul terima wahyu pun Abu Thalib bisa sugeng. Cuman dilala Abu Thalib enggak sempat bersahadat. Enggak sempat bersahadat. Sehingga tapi oleh belane Kanjeng Nabi all out. Direwangi paten-patenan, direwangi perang. Belane Kanjeng Nabi enggak berkesempatan dan enggak kejatah bersahadat. Enggak kejatah bersahadat. Jadi kepribadian Kanjeng Rasul teguh, kuat, pinter memimpin, orate kuat, penuh kasih sayang tetapi enggak lemah. Itu ternyata ada fase-fase dalam hidup beliau yang mana ternyata dibarengi karo orang-orang yang memiliki kepribadian dan karakter yang kuat sehingga juga membentuk kepribadian di Kanjeng Rasul sing kuat dan jadi memang pembentukan karakter api itu berulang batin itu akumulasi. Dulu lek kepengin dia anak sing apik proses sunatullah yo jajane ning lingkungan sing apik. Awak dhewe dadi wong tuwa yo dadi wong tuwa sing iso nyontoni apik. Sing tindak tanduke apik didongakne ning ngene pangeran. Sing apik-apik nganggo harapan sing apik. Dan karakteristik anake iso dadi anak keturunan sing apik. Lah, bagaimana dengan kondisi misalnya enek sing di antara kita tidak berada di lingkungan dan kondisi seperti itu. Tuhan tidak pernah menciptakan produk yang salah dan gagal. Sahabat-sahabat Kanjeng Nabi itu dari berbagai latar belakang ternyata mampu menjadi orang-orang yang bermanfaat sesuai dengan karakternya masing-masing. Bilal itu budak. Sahabat Bilal itu budak. Teko daerah Habasah. Daerah Habasah pada saat itu daerah yang tertinggal. Secara kemampuan intelektual karena bukan dari kalangan orang darah biru, intelektualnya ya pas-pasan. Status sosialnya wong budak ini status sosialnya apa? Saiki buruh pembantu. Tapi hidupnya jadi mulia. Ya kok, dia duwe kelebihan siji, kelebihan apa suaranya banter. Akhirnya dipasrai adzan. Dipasrai adzan istiqomah nglakoni sesuatu sing diperintahno Kanjeng Rasul dan dia akhirnya duwe apa ya? Semacam ijtihad laku. Nglakoni sesuatu sing
Kanjeng Rasul ora tau merintahno, tapi ora disalahno dan dibenerno. Suatu ketika Kanjeng Rasul kuwi ngimpi krungu sandale Bilal kuwi ning surga. Iki kok bagiae Bilal wis tekan surga. Akhirnya ditakoni karo Kanjeng Rasul. Bilal, kowe nglakoni amalan apa sing ora tak perintah? Lagi menapa Kanjeng Rasul? Soalnya aku ngimpi krungu bagiakmu teklekmu sandal iki ning surga. Oh, mboten kula namung nglampahi lek kula niki batal wudu, kula niki batal. Jadi istiqomah iki juga karena memang cedek wong sing apik, cedek wong sing bener, taslim karo wong sing apik, taslim karo wong sing bener. Sing bener-bener memang iso yang boleh lu kata wadi akhirnya ketularan jadi wong sepeneh Abu Hurairah sing memang duwe bakat dadi figur publik. Misalnya Khalid bin Walid ahli perang ngidap-ngidap. Semeneh Abdurrahman bin Auf bakatnya dagang sampai bingung. Abdurrahman bin Auf iki kepengin ngrasakne dadi wong melarat iki gak tau iso. Mulai ujur Kanjeng Nabi ora nggawa apa-apa, budal ning Madinah, ora nggawa apa-apa, nggawa klambi tok. Ngono ya iseng wis mara ning pasar. Pasar sing gone kosong iki dikapling-kapling dadi bidak, ya dadi duit. Sampai bingung, kepengin ngrasakne melarat iki sampai bingung ora iso. Karo apa sing disenggol dadi duit? Apa sing digarap dadi duit? Abdurrahman bin Auf, apa gawan karuan. Sayyidina Abu Bakar gawan lah. Sayyidina Ali mang dididik kecil. Adik yo paman. Anake pamane. Adik. Tapi adik yo dadi mantu. Gak enek orang-orang sing apa jenenge duwe ta'alluq karo Kanjeng Rasul. Sahabat-sahabat sing duwe ta'alluq kuat karo Kanjeng Rasul sing ora dadi wong sing manfaat atau figur sing apa jenenge mampu dibanggakan secara hidup. Sing mles atau akeh sing mles. Wong munafik, wong adu-adu, wong Yahudi akeh. Kuwi berislam ketemu karo Kanjeng Rasul tapi yo gak karo-karuan. Akeh. Tapi sing dirana ta'alluqe kuat yo dadi kabeh. Ora enek sih. Dalam sejarah kita mengenal seperti itu. Nah, terus koyo wong Badui pas Kanjeng Nabi ngaji ning majelis. Nenek lo Nabi ngaji ning suatu majelis ning Masjid Al-Nabawi. Enek wong Badui kudu moro-moro nguyuh ning majelis e. Karo sahabat tapi kuamplengi wis montok mungkin waktu kuwi ya. Enak nguyuh ning emberan pasti. Karo Kanjeng Nabi bicara. Dek urung ngerti. Kuwi dadi apa ya gak ero. Ya sahabat-sahabat pada saat itu Kanjeng Nabi memang pimpinan umat sing keturunan. Tapi dengan tempo sing sangat singkat 22 tahun, 23 tahun lah mampu membangun peradaban. Peradaban itu apa? Tata hidup. Bentuk tata hidup pakem tata hidup belum peradaban. Mampu membangun peradaban ning ngene tanah Yasrib Madinah sing tanahe nggone wong geger. Nggone Madinah kuwi aku bayangne saiki nang kono iku kakean wong ngatur tapi gak enek sing diatur. Lha kono nggone wong Yahudi Nasrani wong elit-elit ning kono. Sumber konflik. Daerah sing cara saiki brong mampu disulap menjadi
wilayah daerah sing berperadaban. Bahasa Jawa dosa ini baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Makmur, adem, ayem, tentrem, toto. Dengan apa? Dengan perangkat apa? Ya dengan perangkat semua. Dengan perangkat kerohanian yang jelas, aktivitas sunatullah dan biasa itu. Saya ngapi, akhirnya mampu. Ya. Dan kita membaca sejarah perubahan, revolusi dari suatu sejarah, revolusi total dari suatu sejarah yang berjalan panjang. Dan hasilnya itu kemanfaatan itu bisa dirasakan dalam jangka waktu yang panjang, itu selalu berawal dari gerakan rohani. Musa, Fir'aun, Raja Dawud ngalahno Jalut. So meneh sing modern iki gerakan Iran Ayatullah Khomeini bagaimana meruntuhkan Shah Pahlavi. Gerakan rohani apa? Gerakan batiniah yang benar-benar menggunakan pedoman Al-Quran. Proses atau pengalaman rohani itu dikemas dengan pemahaman akal sing utuh, sing apik. Dilakukan dengan serentak berjamaah. Akhirnya jadi sebuah perubahan. Yang Indonesia apa? Resolusi jihad 10 November atau Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Ini gerakan rohani. Dene Abdurrahman Ad-Dakhil mengekspansi ngawali membangun Spanyol, membangun jadi Universitas Cordoba. Gerakan rohani. Khalifah Al-Ma'mun membangun Baghdad dengan Baitul Hikmah sampai ingin Harun Ar-Rasyid, sampai memunculkan intelektual ini. Gerakan rohani apa? Berkuasa, berabad-abad. Dan bisa dilihat keruntuhan suatu peradaban itu karena biasanya berawal dari rusak rohani. Dari rusak rohani itu tadi akhirnya terjadi degradasi pemahaman ketuhanan, terjadi degradasi tindakan yang akhirnya menjadi hancurnya sebuah peradaban. Kita peradaban Islam itu karena Kanjeng Rasul dibangun dengan megah, karena memang yang digarap itu rohani ini wong dhisik, manahe dhisik. Setelah itu mindset berpikirnya, setelah itu tindakan. Sama tuh aktivitasnya Kanjeng Rasul ketika nang Madinah. Terus aktivitas sosial kabeh. Ketika sudah di Madinah nanti kita kaji loh. Besok ya nyambut gawe, awan istirahat. Sore siap-siap, toto evaluasi, ini ngaji, kumpul-kumpul, memecahkan masalah yang terjadi di siang hari. Jamaah bareng-bareng pada pendatang dan minoritas pada saat itu. Tengah wengi, tahajudan, zikir, nyedek madep ini pengen. Isu aktivitas ini dilakukan terus, konsisten, istiqomah koyo. Dan Masjid Nabawi masjid yang dibangun karo Kanjeng Rasul 24 jam orang mandek. Wong ibadahnya. Akhirnya makmur. Makom-makom sing kono 24 jam ini aktivitas ibadah sing gak makmur. Sunan Ampel sing nyar iki Gus Dur. Sultan Fatah, Sunan Kalijogo, Sunan Kudus Wali Songo, Makom Wali Songo. Iki jane mek patok kuburan ngono ae to.
Tapi karena ning kono 24 jam ini aktivitas ibadah, akhirnya gue berkah. Gue energi positif, akhirnya dodol apa ya? Membentuk pola seperti itu memang tidak mudah. Kanjeng Rasul mampu melakukan itu. Selain beliau sebagai Rasul secara suratan, secara eskala itu, tetapi neng tataran dohiriyah setelah proses balita, terus anak-anak, remaja, dewasa sampai jadi orang tua memiliki kepribadian yang kuat memang. Beliau terus belajar dan meningkatkan kualitas diri. Makanya awak dhewe maca ini surat Al-Imran. Surat Al-Imran itu nek enek ayat ngene. Maka nali basar ayat Allahu hukma wan nubuwata. Tsumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Gak mungkin duduk seorang manusia atau seorang manusia sing dadi utusan, sing duwe hikmah, sing iso mengarahkan menungso liyane ning ngene dalan sing bener. Terus dhek teko moro-moro ngomong ngumawula ning aku ora ning ngene pengen. Ora mungkin koyo seorang utusan sing bener gak koyo Alhamdulillah. Ya ayat terusannya lagi. Maka bahasa ayat hukman buata maka ayat hukman buata makan pun abada min dunillah walakin kunu. Tetapi mereka itu selalu karakterik mesti robani ini kok cedek karo pengen. Robani bima kuntum tu'allimun alkitab. DE pasti berpengetahuan. Yang terakhir wa bima kuntum tadrus. Selalu berproses belajar terus menerus. Kanjeng Nabi ngalami peristiwa, ngalami masalah, mengevaluasi persoalannya, ketemu solusinya, jadi belajar. Menghadapi masalah pun dievaluasi, dianalisa, jadi belajar, jadi langsung jadi tindakan. Jadi kok Kanjeng Rasul jadi figur sing koyo selain ning ngene. Apa jenenge? Selain eskala kita memang sebagai Rasul khatamun nabiyyin sing penyempurna ajaran. Tapi dari sisi proses sunatullah dunya ternyata ada proses yang terus ada proses pembenahan kehidupan yang terus dilakukan oleh Kanjeng Rasul. Dengan kata lain tidak berhenti belajar. Nah kita nanti mungkin juga akan mengalami kondisi member foto sekalipun meskipun gak persis dengan kapasitas dan kualitas kita masing-masing. Tapi selama kita nengkono ada kemauan kuat untuk berbenah dan belajar, keberhasilan itu pasti akan didapatkan. Ukuran keberhasilan apa? Yo kemanfaatan yang kita inginkan. Bahkan kemanfaatan besar lebih dari yang kita inginkan. Mau nih sholawat butuh gawe awake dhewe dilala kebenculan aja wong. Akhirnya duwe tanggung jawab moral ngancani, duwe tanggung jawab moral ngembangno dan lain-lain. Kanjeng Rasul juga ngono banyak sahabate. Cina iki ning Habasyah ning Yaman akeh sahabat sing hijrah untuk menyebarkan siar aja. Sebab itu ya ora enek kitab cekelane dudu kitab kitab koyo awak dhewe iki. Nah, yang gundeme siji loro dawuhe Kanjeng Rasul disiarno. Ternyata berhasil. Ukurannya berhasil apa? Enggak banyak. Wah, apa ya?
nggak banyak pengetahuan yang disampaikan, tapi sing akeh kuwi hikmah, pengalaman rohani, apa sampai dadi ilmu, apa disampaikan dadi pelajaran. Kanjeng Rasul kan juga demikian. Ketika jadi Rasul, ketika ada masalah kan gak selalu langsung enak solusi, dan gak selalu bisa langsung jawab. Sing nunggu wahyu, enak sing memang apa jenenge langsung didudui macam-macam. Kita pun juga demikian. Yus Kanjeng Rasul ya mengikuti proses sunatullah, ya kita perlu mengikuti proses sunatullah sebagaimana adanya dengan sebaik-baiknya. Karena proses meningkatkan kualitas diri itu harus terus dilakukan siapapun orangnya. Ya kita berhenti berproses, ya disitulah kita nanti akan selesai. Wis berhenti berproses, belajar meningkatkan dan mengembangkan diri. Ya wis, kemanfaatan yang akan kita peroleh ya seukuran itu. Semakin besar apa jenenge kemauan dan kemampuan kita di dalam belajar dan mengembangkan diri, semakin besar juga kemanfaatan yang akan kita peroleh dan kita dapatkan. Ini proses kelahiran Kanjeng Rasul. Ada beberapa peristiwa-peristiwa yang mau negara ditulis. Kaum gajah pertama di penghancuran Ka'bah. Setelah dilahirkan, ternyata lahir dalam keadaan yatim. Disusuni wong, diramut wong, diramut karo wong, ditinggal diramut baik. Diramut baik durung rampung oleh delok Kanjeng Rasul dewasa, wis ditinggal situ, akhirnya terus diramut paman. Itu orang-orang yang ngramut sing ngomong Kanjeng Rasul adalah orang-orang the best one kan, secara karakteristik dan secara kepemimpinan. Nah, waduh saiki kudune kayak yo wis. Ayo perbanyak muhasabah. Kita pahami betul apa kesalahan dan kekurangan kita, di mana anugerah kita tingkatkan. Proses berruhani, proses bertuhan lewat sholawat itu sesuai dengan anjuran yang ada. Insyaallah urip awake dhewe yo akan jadi urip sing selamat, akan jadi urip sing diridhoinya kok diridhoi karena pasti kok nanti peletihan sholawat itu akan menjadikan kita ridho dalam hidup ini. Menjalani hidup ini jadi ridho. Ya enak sing kita wis mengalami lama tapi baru menyadari. Enak sing memahami tapi gurung mengalami. Enak sing mengalami dan memahami tapi prinsipnya wis ayo sholawatan bareng. Sholawatan sing istiqomah. Kalau ngaji hikam, ngaji istiaq, ngaji sirah dan lain-lain. Proses muhasabah meningkatkan dalam rangka meningkatkan kualitas umat. Tujuh untuk mengkomputasi keadaan mereka. Tapi itu bagian daripada rangsangan kita untuk meningkatkan kualitas dan produktivitas belajar dan hidup kita, ben dadi menungso sing manfaat lan menungso sing hidup. Baik sih bisa sampaikan akhir kata kesalahan. Mohon dimaafkan. Aku hadza astaghfirullahaladzim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi Muhammadin. Assalamualaikum.